Thawngṭha a rak i hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hika hmun hin van chim ta ka duh. I tuchun cu nannih he i ruahṭi hna usih tiah tlang kai tarmi cu Pathian ralthuam a tangah teinak cu Bawipa ta a si timi khan tuchun ah thazaang la ṭi hna sih ti kha hika hmun ah ka van duhmi a si. Teinak cu Bawipa ta a si. Hallelujah. Kan teinak hi Bawipa ta a si. Teinak tiah kan ti lengmang mi hi minung nih minung nih teinak kan timi hi ri a um zungzal. I teinak minung nih teinak kan timi ah hin diriamhnak a um bal maw ti cun a um lo. Pakhat hnu in pakhat hnu pakhat hnu kal lengmang kan duh. I a tlingmi teinak taktak zong hi minung nunnak ah hin hmuh khawh a si lo. Asina belte in Pathian nih teinak an kan pek tikah hin a tlingmi teinak kan hmuh zungzal. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah atu atu caan ah cu kan teinak cu zei in dah a si ti si ahcun Bawipa hmai i kan khup kan i bil i kan kut kan thlir tikah khan a tlingmi teinak cu kan co, a tlingmi luatnak kan co timi te kha hika hmun hin ka biahram thawk ah van chim ta ka duhmi thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Bible ca rel ṭi hna usih tiah ka duhmi cu Efesa dal ruk cang 18nak in cang 20nak kha si lai. Efesa dal ruk cang 18nak in cang 20nak kha kan rel ṭi hna lai. Hi vialte hi thlacam buin tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan paoh ah thlacam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thlacam zungzal u. Cun thla rak ka campiak ve u. Bia ka chim tikah Pathian nih chim awk bia a ka pek nakhnga le ralṭha in ka chim nakhnga le thawngṭha biathli cu ka langhter khawh nakhnga ka caah thla rak cam u. Cu thawngṭha lamkaltu cu thir cincik he ka si. Cu kong ka chim tikah ka ral a ṭhat nakhnga thla rak cam thla rak cam u. Hallelujah. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bible ca tampi rel ding ka van neihmi a um rih i a kan hruaitu dingah Bible ca ka rel duhmi cu atu i ka van relmi Efesa dal ruk cang 18nak in cang 20nak tiang kha a si lai. Hika hmun ah Paul nih Efesa pawl ca a kuatmi hna nizan ah zeitluk in dah Pathian ralthuam zumtu hna vawlei kan nun tikah hin kan tlonlennak ah ral a domi zumhnak in thlarau in ral a domi kan si caah Pathian nih a kan pekmi thlarau ralthuam hrimhrim in ral kan rak doh herh zia kha nizan ah kan chim i cu ralthuam hna cu zeidah an si ti si ahcun taisawmh caah biatak nan i sawmh lai ti si. Ṭangphaw caah dinnak nan i benh lai ti. Kadenh caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak tiah a ti. Macun a palinak ah zumhnak caah phaw, luchin caah khamhnak le vainam caah Pathian bia kha nan i lak lai i cuticun hi vawlei nan nun chungah hin thlarau ṭhalo ral nifatin in nan nunnak nan chungkhur kha nih a tonmi ral hna kha Bawipa nih nan doh lai. Cu nan dohnak hnga ding caah cun tiah thlarau ralthuam an kan pek timi kha nizan ah thawngṭha kan i hrawmmi a si. I cu vialte a van funtu hna cu nizan ah khan kan van chim cang bantukin cu thlarau ralthuam cu Bawipa nih an kan pek i an kan pekmi kha kanmah tein kan i hruk a hau. Khatlei ka chim si ahcun an kan pekmi kha kan i lak a hau. Kan i lak i kan i lak lawng a za maw za hlah i kan i hruk a herh. Kan i hrukmi zong kha zeitindah kan tuah rih a herh ti si si ahcun cu kan i hrukmi cu hika thlacamnak in ti a ti. Cu kan i hrukmi Pathian bia vainam kan i lakmi luchin caah khamhnak kan i chimmi thawngṭha biachim thathawhnak kedenh caah thawngṭha biachim thathawhnak kan i denhmi zumhnak caah phaw kan i kenmi i khuhnak i khamnak phaw kan i pemi kan ṭangphaw caah dinnak kan taisawmh caah biatak kan i sawmhmi vialte kha kha vialte a van tlin khawh nakhnga ding ca zeitindah ral nan doh lai ti ahcun Pathian sinah khan bawmh hal u law tiah a ti. Bawipa sinah khan bawmh hal u law thlacamnak in bawmh hal u tiah an kan ti. I cu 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 thlacamnak in bawmh hal u tiah an ti. Hika i ka van relmi kha hi vialte hi thlacam bu in a ti. Cu Bawipa nih a kan pekmi ralthuam cu zeitindah nifatin kan nunnak ah hin zeitindah kan ral Satan rianṭuannak, thlarau ṭhalo rianṭuannak, minung kan pumsa duhnak, nifatin in minung an kan hrawk cuahmah mi thil hna cu zeitindah na rak doh lai ti cun hika atu ah ka van rel bantuk khan hi vialte hi ti thlacam bu in tuah u law. Thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmh hal u tiah an kan ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau nih an hruai hna ning in zeitik caan paoh ah khan thla cam zungzal u ti si. I cucaah cun thlacamnak hi a biapi tuk hringhran. Zei ruangah atu ah ka biahram thawk ah ka van chim na cha khan teinak cu Bawipa ta a si. Cu teinak kan hmuhnak cu Bawipa kut ah um i cu kan teinak cu nangmah le keimah kan innchungkhur khar ah kan co khawh nakhnga ding caah a lampi pakhat a pehtlaihnak innka a von ongtu cu zeidah si tawh a ongtu cu zeidah si ti cun thlacamnak a si ti kha hika hin van chim ka duhmi a si. Cucu cu Paul zong nih biapi tuk in a ruah caah hika hmun ah zeitindah a ṭial ti si ahcun Efesa dal ruk cang 18 nak an cang 20 18 19 pakul kha mu me hi hi pahnih te hi hi verse pahnih chung te hin zeitluk in dah thlacamnak a biapit timi kong kha a chim. Cu thlacamnak ah cun pumpak kan ca i thla kan i campiak lawng kha si loin kan fanu kan fapa hna ca zongah thla kan cam zungzal a herh i ma cun Khrihfabu Pathian rianṭuantu hna ca zongah nifatin in Bawipa nih kan nunnak ah an kan pek ning thla kan rak cam a herh zungzal kha a biapit ning kha hika hin Cathiang nih an kan cawnpiak mi a um. Cucu cu verse pahnih chung bak ah hin voi zeizah dah thlacam Paul nih request a tuah ti cun voi ruk bak a tuah. Bible kan zoh tikah hin biafang pakhat hi voi hnih a nolh si ahcun a biapi tuk ti a si. Voi thum a nolh cun a biapi tuk hringhran caah na tlolh bak la lo ti khi a si. Le cu caah cun hi verse pahnih chung tein voi hnih voi thum a nolh lawng si lo. Paul nih hin thlacamnak a biapitnak kong hi voi ruk tiang bak a nolh. Cu voi ruk a nolhmi cu a pakhatnak ah zeitindah a ti ti si cun hi vialte hi thlacam buin tuah u a ti a pakhatnak ah. A pahnihnak ah kan tuah a pakhatnak ah na tuahmi thil paohpaoh hi thlacamnak in tuah u ti khi a si. A pahnihnak ah zeitindah a ti ti cun zeitik caan paoh ah thlacam u tiah a pahnihnak ah an kan ti ṭhan. A pathumnak ah zeidah an kan forhfial ṭhan a ti si ahcun Pathian mi hna caah thlacam zungzal u an kan ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A palinak ah cun thla rak ka campiak ve u a ti. Paul nih Efesa khuami hna cu thla rak ka campiak ve u a ti. Ma cun a panganak ah zeitindah a ti hna si cun ka caah khan thla rak ka cam u ti a nolh piak a nolh a nolh a nolh ṭhan. A nolh ṭhan. Thla rak ka campiak u lawng a za lo ka caah khan thla rak ka campiak u a ti. Cun a van nolh ṭhan rihmi cu ka ral a ṭhat nakhnga thawngṭha ka chim tikah cikcin in khihmi keimah pa hi ralṭha tein Bawipa thawngṭha ka chim nakhnga ding caah a ti thla rak ka campiak u tiah a ti. Voi ruk thengte bak hi verse pahnih ah a nolh i thlacam request a tuah hna. Le cu ca cun hika hmun ah kan hmuh khawhmi cu zeitluk in dah kan teinak hi thlacamnak ah ai hngatmi a si caah thlacamnak hi zeitluk in dah a biapit timi kha hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlacamnak Thlacamnak cu zeidah a si? Kha. A si ni ahcun cutluk in a biapi mi Paul zong nih voi nga le voi ruk tiang request a tuah i cu a tuahmi ahcun amah ca lawng si lo Pathian rianṭuantu hna nifatin in a zungzal in thla kan cam dingmi le kan thlarau nih an kan hruai ning hoih in thla kan cam ning a biapit ning hi an kan cawnpiak bantukin cutluk i a biapi mi thlacamnak kan timi cu zeidah a si ti kha a pakhatnak ah kan zoh hna la. Thlacam cu zeidah a si? Billy Graham nih matihin a ti. Billy Graham nih thlacam ti a hrilhfiah ning ahcun thlacam cu a ti Pathian le minung thlarau i kan i chawnh khi a si ee ti. Kan thlarau in Pathian khi kan hei chawnh khi a si ti khi a si. Two way relationship kap hnih i hawikomhnak minung nih Pathian kha a hei chawnh i Pathian zong nih minung an kan chawnh ve khi thlacam ti cu a si a ti. Ma cun zeitindah a van ti ṭhan a ti si ahcun Pathian sin thlacam cu a ti hi hitin a tahchunh. Ngakchia te nih a pa sin i a duhmi paoh a chim i a hal i a pa a chawnh i a pa nih cu ngakchia te a theih ning holh in bia a leh i a chawnh ve khi cucu cu thlacam ti i a duh thlacam timi nih a sawhmi a si tiah a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun cu ti i Pathian kan rak biak le cuti i Pathian kan rak hawikom le Pathian kha kan thlarau hrimhrim in kan rak chawnh kha hika hin a rak biapi tuk ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah Pathian he thlarau in kan i chawnh tikah hin a biapi tukmi cu zeitindah nang le kei nih kan tuah lai? Bawipa he kan i chawnh tikah, Bawipa sin i thla kan cam tikah a ti. Cathiang nih cun zeitindah Bawipa cu na nawlpat lai, zeitindah na chawnh lai, zeitindah na hawikomh lai ti si si ahcun a ti. Salm 95 a hme paruk ahcun adoration a ti. Thangṭhatnak le biaknak he khan na chawnh la le na conglawmh lai, na upat lai ti kha si. Salm 32 panganak ahcun zeitindah a ti ti si cun sual ngaihthiamnak kha na hal lai i cuticun Pathian cu na chawnh lai ti a ti. Filipi dal li caang ruknak ahcun zeitindah a ti hoi ti si cun Pathian he nan i chawnh tikah khan lunglawmhnak chimnak in thangṭhatnak lunglawmhnak chimnak in Bawipa kha na chawnh lai ti an kan ti hoi. Timote kuat nih a ngan pahnih a hme pakhat ahcun zeitindah an kan ti ti cun nawlpatnak he na nawlpat lai, na duhnak na chim lai, na nawlpat lai, na duhmi na chimh lai ti khi a si. Cuticun Pathian kha na hawikomh lai i Pathian sinah thla na cam lai ti kha hika hin an kan cawnpiakmi a si. Asini ahcun zei ruangah dah Paul nih hin thlacamnak kong hi na teinak hi bu teinak cu Bawipa ta a si. Bawipa sinah teinak kan timi taktak cu a um caah cu teinak na conak hnga ding ahcun a hrampi cu thlacamnak a si. Cucaah cun cu na thla na cam tikah cun na innchungkhur khar ah hallelujah Khrihfabu ah pumpak nunnak ah zeidah a cang timi kha Cathiang nih an kan cawnpiak ningin hika hmun hin van zoh ṭhan rih hna usih tiah ka van in sawm duh hna. Thla kan cam tikah hin zeidah a cang ti si ahcun thla kan cam tikah hin Bawipa thlarau kha a rian ṭuannak kha kan nih kan lak ah a cawlcang. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa thiang thlarau kan nunnak ah a cawlcanghnak hi khuaruahhar in ai lang. A biapi tuk hringhran. Thla na cam tikah Bawipa ṭhawnnak na cungah a la. Thla ka cam tikah Bawipa ṭhawnnak ka cungah a lang. Thla kan cam tikah zeitindah zeidah a cang ti si ahcun kan pawngkam sining rian a ṭuan ning, a cawlcangh ning, ai khenh nawn ning khuaruahhar in tette zong an khaan lengmang i Cathiang chung zongah kan hmuh lengmang mi a si. Ni nizan ti ni nilini kha kanmah kanmah ram ah kan nih ram cu nizan ti ni nilini kha Europe Europe ram tampi kanmah Denmark lawng si lo Europe ram tampi cu Bawi Jesuh vancung kai ni a si caah zung vialte an khar dih. Public holiday a si lawng si lo dawr vialte kungṭaih vialte zong khar dih a si. I Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni hi an sunhlawih taktak. Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni cu zeitindah an rel ti si si ahcun Jesuh Khrih a van thawh ṭhan in an i sawmlinak kha Jesuh an i sawmlinak ah Jesuh Khrih vancung a kainak kha kan hmuh. I cu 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 Luka thawngṭha chungah Luka thawngṭha 24 chung in a rel ahcun na hmuh lai i lamkaltu Luka thawngṭha le lamkaltu cu ai pehmi a si caah Luka thawngṭha 24 chung ah na hmuh lai i lamkaltu thawngṭha dal khatnak zongah khan na hmuh lai. Ni 40 chung bak a thi i a thawh ṭhan in ni 40 chung bak hi Jesuh Khrih cu a tho ṭhan hrimhrim, a nung hrimhrim ko timi kha a ti. El awk ṭhalo bak in el awk ṭhalo bak in a zultu hna sinah ai langh lengmang. Ai langh i a zultu hna sinah a ding a ei, a ei ve, a ei lawng si loin a zultu hna kha vancung pennak Pathian pennak kong zong kha a cawnpiak ṭhiamṭhiam hna. Ni 40 chung bak a zultu hna sinah ai lang. Ni 40 chung a zultu hna sinah ai lang i cu dih le cangka te cun ni 40nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih kha vancung ah a kai. Cu ruangah Europe ram ahcun atu ka chim na cha cun Denmark ram ahcun a hlei in Denmark ram, Sweden, Norway pawl zong an si dih ko, Germany lei zong dawr vialte zong khar dih in cuticun sunglawi taktak in Jesuh Khrih vancung kai ni hi kan hman. I atu Jesuh Khrih vancung a kai ni an i hranak ni hmai zarh zarh pani an i hranak hmai zarh zarh pani khi Pentecost Day a si. A thawh ṭhan in kan rel a si cun an i 50nak ni khi Pentecost ni ti khi a si i cu Pentecost ni ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih van i a kai lai ah a zultu hna sinah a rak kamh ta mi hna Johan dal 14 dal 15 dal 16nak chungah kan hmuhmi Thiang Thlarau kha rak hngak u, nan caah bawmtu a si caah vawlei ah ka run thlah lai i a zungzal in an umpi hna lai, an cawnpiak hna lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna a rak kamh lengmang mi hna cu Jesuh Khrih a thawh ṭhan in an i sawm nga nak ah vawlei ah Thiang Thlarau cu a rak ṭum ti kha kan hmuh. Cucu cu lamkaltu dal khatnak, dal hnihnak na rel, dal hnihnak na rel tikah vawlei i Thiang Thlarau a rak rat kha na hmuh lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah atu zarhpini khi public holiday a si i zarhpini cu ai khar thiam lo ca nikhat ni khi hmai zarh zarh lo nikhat ni khi kan nih Europe ram ahcun public holiday a si ṭhan hoi la i dawr vialte zong khar dih a si hoi. I kum dang tawn ahcun atu bantuk i kanmah Denmark holh cun phinsadei tiah kan ti i Pentecost ni Thiang Thlarau vawlei i a rak ṭum ni hi dawr vialte khar dih lawng si loin Khrihfabu kip nih Pathian bia cawnnak camping crusade in program phunphun kan i suai i caan tampi Bawipa hi i pehtlaihnak in caan program kan hman nak caan khi a si tawn. Asinain belte tukum cu zawtnak ruangah caan kan hmang kho lai lo. I ka chim duhmi cu a cucu dawn te cu zei ruangah dah Thiang Thlarau vawlei a rak ratnak kong te cu van chim ka duh. Jesuh Khrih vancung a kai nilin ni bakin an i hranak ni khat le cun Jesuh Khrih a thawh ṭhan in an i sawm nga nak ni ah vawlei ah Thiang Thlarau a rak ṭa a si. Vawlei ah Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau nan sinah ka run thlah la a timi cu a zultu hna sinah a rak a rak a rak thlah. Cucu cu lamkaltu dal hnih chung na rel tikah khan fiang tein na hmuh lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu zei ruangah dah cu zawn te cu van lak in chim ka duh ti si ahcun nihin ni ah hin thlacamnak kong he ai pehtlai in ka lak duh caah a si. Kha zoh hmanh u law Luka thawngṭha dal 20 le dal li cawng 50 le cang thumnak na rel ahcun zeidah na hmuh lai ti si ahcun a zultu hna cu Jesuh Khrih cu a ti van i a kai kha an hei hmuh i van min van i a kai an hmui an hmuh i an hmuh i kin a zultu hna nih Bethany khuan an ṭum i Jerusalem ah khuapi chungah khan an lut. An luh in Jesuh Khrih nih vancung i a kai tak hna nih Pentecost ni thlarau vawlei i a rak rat caan karlak ah khan zeidah an tuah ti si si ahcun hika ah 20 Luka thawngṭha 24 53 nak ah a chimmi cu zultu hna nih cun an caan vialte cu ti thangṭhatnak le thlacamnak in an caan an hmannak khan hmuh lai. Luka thawngṭha dal 20 le dal li cang 50 le cang thumnak in lamkaltu dal khatnak zawn kha va zoh hmanh law zultu hna cu hmun khat te an i pum i thla an cam i Pathian an thangṭhat e ti kha na hmuh lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla an cam i Pathian an thangṭhat tikah zeidah a cang? Thlacamnak le Pathian thangṭhatnak in Bawipa an kawp. Hallelujah! Bawipa nih a kamhmi hna Thiang Thlarau kha an rak hngah tikah cun Pentecost ni ah cun Thiang Thlarau kha Jesuh Khrih nih a zultu hna a kamh ning hna bantuk tein an lakah a run thlah. Khatlei ka chim a si si cun revival a van pek hna. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu chun ni ah hin a biapi tukmi cu zeidah a si ti si ahcun Thiang Thlarau kan conak khatlei ahcun revival kan conak hnga ding caah khatlei kan chim cun na nun ka nun ai thar chuah i na fanu na fapa nun ai thar chuah i Khrihfa nu bu nun ai thar chuah i ram pumpi nun ai thar chuahnak hnga ding caah zeidah a herh ti si si ahcun thlacamnak le thangṭhatnak in Bawipa kha kan caan ngeih zongzong in kan thinlung dihlak in kan nunnak dihlak in kan ruahnak dihlak in kan rak orh ve le kan nunnak in Bawipa hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh kan rak sawm tikah khan khuaruahhar in Bawipa Thiang Thlarau nan lak kan lak in a cawlcang e ti kha hika hin van chim ka duhmi a si. Zohhmanh u law lamkaltu dal 13 cang hnihnak kan rel a si siah cun zultu hna kha thla an cam i a ti. Thla an cam i rawl an ulh hnuah Bawipa nih a zultu hna cu a chawnh hna i a ti. Paul le Barnabas cu ka thimmi hna ka thiahmi hna rian an ṭuannak lai a dang tein rak ka chiah piak u tiah a ti. Thla kan cam tikah hin hallelujah Bawipa sinah thla kan cam tikah hin dakaw Bawipa nih a mi a fa hna hi an kan chawnh le thil thar thil lianngan kan hmuh khawh lomi kan hngalh khawh lomi thil lianngan an kan hmuhter an kan theihter. Bawipa min sunparnak co ko seh. Breakthrough timi luat lak in teinak nun kha an kan thlah cu. Cu ruangah cun a biapi tuk. Teinak taktak. Teinak cu Bawipa sinah kan hmuhmi a si e. Teinak cu Bawipa kutchuak a si. Bawipa sinah a um caah tuchun na nunnak ah zeidah tei na herhmi a um? Na innchungkhar khar ah zeidah tei na herhmi a um? Na fanu na fapa nunnak ah zeidah tei a herhmi a um? Zu le sa chungin a luat ding kha na duh piak ka lo ma kha? Lihnak hrokhrolnak si ka lo maw kha? Keimah tinak thinlung, thahchuahnak, sungzatlaknak, damlonak a phunphun nih tuchun caan ah nang le kei kha an kan ṭemṭawn ka lo ma cu? Cu ṭemṭawnnak vialte chungin kan luatnak hnga ding ca zeidah kan herh? Kan thinlung ṭemṭawnnak chung, kan khurkharuahnak a ṭemṭawnnak chung, Khrihfabu ṭemṭawnnak chungin kan luatnak hnga ding caah cun Bawipa aw kan theih i luatnak kan conak hnga cu thlacamnak in a si, rawl ulhnak in a si ti kha Cathiang chungah atu le tu in an kan cawnpiak lengmang mi a si. Cu ruangah cun Paul nih thlacam a herh tuk hi tiah atu le tu in Efesa Khrihfabu hna hmangin nang le kei zong request thazaang pek a kan duh i request zong a van kan tuahmi a si. Wittenberg ti i Germany ah mu Wittenberg timi monastery timi ah khin Black Monastery ah Martin Luther cu a ti innka ai khar khumh i ti si. Innka ai khar khumh i cuticun thlacamnak a nei. Thlacamnak a ngei i Pathian bia in relnak in a caan a hmang. Thla a cam i Pathian bia a rel innka ai khar khumh ti a ti kho. Cucaah cun hihi zawn te hi kan nunnak ah a rak ra ngaimi cu atu lio i stay home timi lockdown timi te hi kan nunnak ah a rak ra ngaingai ve. Martin Luther Church Reformation a kan tuahpiaktu khamhnak cu kanmah chawva peknak in a si lo e tuahsernak in si lo e Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi thisen thawng in a si laksawng a si tiah church reform reformation a kan tuahpiaktu Martin Luther cu cu reform a tuah hlan ah church reform a tuah hlan ah zeidah a tuah ti si ahcun a ti innka ai khar khumh. Black Monastery timi ah innka ai khar khumh le a ti. Bawipa hmai ah thla a cam le Cathiang he ti a rel a rel a rel le cutin Cathiang a relnak in cun a ti zeidah a chuahpi ti si ahcun atu ah kan chimmi church reform timi kha Martin Luther nih a van chuahpi mi a si. Tuchun caan ah nang le kei zong hi te lockdown stay home inn i kan um lio innka kan i khar khumh lio ah hin zeidah kan tuah? Hallelujah! Kan teinak a simi, kan luatnak ding a simi nang le kei nih cun zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo cu te. Nang le kei nih zeihmanh kan i kham khawhmi um lo. Tu zan ah zeidah a cang lai ti hmanh kan theih ṭung lo. Atu nazi ah mi nih pai ah zeidah a cang lai ti kan theih ṭung lo. Minung tampi kha kan nau le hna kan unu le pa hna tampi zan ah an it i zingka nuam tein kan tho lai i innchungkhur khar in kan hmun khat te ah Bawipa kan thangṭhat ti lai, kan tlong kan leng lai tiah saduhthah tampi a neimi oh zingka a tho i a tho ti lomi minung pa zeizah dah kan Laimi ah kan um cang. Thi awk a tlak rih lomi mino tete nih minung pa zeizah nih dah thlammual ah an kan liam tak cang. Minung pa zeizah nih dah motor accident in an nunnak a liam cang. Zawtfahnak in minung pa zeizah dah an nunnak a liam cang. Kan nunnak hi pangpar bantuk, thladem bantuk, thawmen bantuk a si i tu zan ah zei kan tong lai, thaizing ah zei kan tong lai ti kan hngal lo. Sihmanhsehlaw thaizing a ngeitu cu Bawipa a si. Hallelujah. Tu zan a ngeitu zong Bawipa a si. Hallelujah. Tu zan a ngeitu Bawipa, thaizing a ngeitu Bawipa, tu kum a ngeitu Bawipa, a ra laimi kum le ni le caan vialte a ngeitu Bawipa kut ah hin teinak a um dakaw nu le pa u le nau hna. Cucaah cun cu kan Bawipa sin i teinak a um ca hin atu caan ah nang le kei lungre thei ngai le khuaruahhar awlokchong vansang ngai au in kan umnak hmun hin zeidah a biapi bik in kan tuah a herh ti si ahcun kan tuah khawh bikmi Bawipa hmai kun i thla kan cam khi a si ko ee. Hallelujah. Cucu te cu thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Thla kan cam tikah zeidah a cang ti cun revival a tlung. Revival ti cu zeidah a si? Nun i revive kha a si ko. Revival kan ti tikah kan mitthlam ah khin Khrihfabu pi khi a cuang colh. Kan mitthlam ah khin ram le miphun pi khi a cuang colh. Crusade tuahnak program khi a cuang colh. A ngaingai te cun revival timi revive timi khi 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 lawng khi kan mitthlam ah a cuan ding a si ṭung lo. Na nun kha revive na herh ve ka lo maw? Na nun kha thar tharchuah na herh maw? Na innchungkhur khar tharchuah a herh maw? Na fanu na fapa nunnak tharchuah a herh maw? Luat a herh maw? Cucu nak dah ca ding ah cun pei kan inn kan lo te hin nang le kei nih ral kan rak doh ve. Hallelujah. Bawipa nih a kan pekmi ralthuam i hruk in thlacamnak in Bawipa bawmh hal in ral kan rak doh ve tikah khan Bawipa a cawl i tuzan a ngeitu thaizing a ngeitu ralai mi ni le caan le kum a ngeitu Bawipa nih cun aw teinak cu kan nunnak kan innchungkhur khar a run kan ṭhumh thlak a si cu. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. CMC Calvary Mission Church hi ai thoknak tlawmpal te van chim ka duh i kum thong hnih le kum kua lio hrawnghrang ah hin atu ah kanmah kan umnak hrawnghrang hi Khrihfabu kan rak buai ngaingai i Khrihfabu kha hmunkhat ah pakhat ah kan i pum hna lai tiah ai ṭhenmi pathum cu hmun dangdang ah ai pummi Khrihfabu pathum cu hmunkhat ah pakhat ah kan i pum hna lai ti kha khuakhannak kan pale nih an rak kan neihpi i cu lio ah cun pathum ah kan i pum la ti pathum cu pakhat ah kan i fonh hna lai timi cu pathum cu paruk ah ai ṭhen ding khin kan um. Cu lio ah cun atu ah Monica pa hika hin Reverend Sangnawl te Abraham Sangnawl lati pawl in an rak kan hruai lio a si i cu lio ah an nunnak ah Bawipa nih biatak tein rian a ṭuan hi bia a chim tikah a timi cu a khah zei ti si poah ah Khrihfabu kan i fonh dih lai tiah kan timi hi Khrihfabu pathum pakhat ah kan i fonh lai timi pei Khrihfabu atu hi i ṭhen dih ding in kan um cang hi. Cucaah cun a zei ti si poah ah thlacamnak tu in caan hmang rih ko hna usih ti a kan ti i a kan hruai i thlacamnak cu zarh thum chung zan chiar te thlacamnak hi kan nei hna. Zan chiar te thlacamnak kan nei hna i cu thlacamnak cun zeidah a rak chuak ti si ahcun cu zarh thum chung zan chiar te thlacamnak in Calvary Mission Church CMC hi a van chuak i CMC kan van dir zong cun zan chiar te cu rian a ṭuanmi kan si caah kan kal kho kan kal kho lo na tein zan khat ah ning ani zan po po hi thlacamnak hrelh loin kan kal la tiah thlacamnak nei rih ko hna usih tiah an kan hruai i cuticun ning ani zan po cu thlacamnak kan nei. A caan ahcun zeitluk in dah a har ti si ahcun a caan ahcun kha lio kha kei holh ka leh lio a si caah rawl zong hi ei manh lo in holh ka lehnak kan ka rak lawi i ka fale Monica le Victor le a pa le te khan motor in inn ah ka rak lak hna in khi ka dang khua biakinn a umnak thlacamnak ahcun rawl zong ei lo hin cuticun Maggie hna hi biakinn ah chuan ding in thokhat na hei kai put le biakinn cuticun kan rak kal le thlacamnak han kan rak kal. A caan ahcun kanmah nupa lawng thlacamnak i ning ani zan kan kal hi a voi a tlawm lo, a voi a tam ngai. A caan ahcun ka lung a dong ka timi cu a ka huam lo, hawi dang zong an rat cio ṭung lo, zeidah a herh? Hawi dang zong ra lomi Khrihfabu ca i thla va cam lengmang, mipi ca i thla thla va cam lengmang, ram le miphun ca i thla cam lengmang cu a herh ṭung lo. Hawi tluk i hawi thadit lakah i dit ding a si ko lo maw tiah ka vuivai caan hi a um. Asina belte in Bawipa kut ah ning ani zan chiar te thlacamnak ding kan ap cang ca Bawipa kan cung i a cawl hlan lo tiang, a kut cak kan cung i a lang hlan lo tiang thlacam kan ngol lai lo kan ti i Monica pa nih cun an kan hruai lengmang le ning ani zan chiar te cu ti cun kan kal lengmang i zeidah a cang ti si ahcun kum thong hnih le kum kuan cu ti cun kan kal lengmang i kum thong hnih le kum hra Christmas kum thar ahcun zeidah kan ton ti si ahcun Bawipa nih kha kan duhnak, Bawipa sin i thla kan camnak, Bawipa nangmah nih kan thar chuak ko, Bawipa kan nunnak an aw kan theihnak hnga ding ca revival kan conak hnga ding ci thla kan camnak kan duhnak kha Bawipa nih a thei i revival an kan thlak a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu revival a thei tlai cun kei zong kha revival timi cu, revive timi cu nun i thar chuah tiah ka ti kha mu. Cucu thlacamnak in kei zong kha ka nun kai thar chuah ciammam i tu chun ni ahcun rian vialte, vawlei lei taksa pumsa rian vialte kaltak in Pathian rian ah zumhnak in zakhat ah zakhat in nun i phum khawhnak in kan kalnak cu zei in dah ai thok ti si ahcun thlacamnak in a rak i thokmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun zumtu nu le pa u le nau vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu na innchungkhur khar ah ai thleng nawngmi umter na duh maw? Hallelujah! Na nun i thleng seh ti na duh maw? Na innchungkhur khar ah Bawipa kut cak lang seh ti na. na duh maw? Na innchungkhur kha revival, Bawipa tharchuahnak, ṭhanghphawhnak na innchungkhur kha tingco siu ti na duh maw? I tharchuahnak hi Khrihfabu i tingco siu ti na duh maw? Kan duh a si si ahcun thlacamnak in kan hram fek tein Bawipa kan dirh a herh ti kha hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. Mother Teresa nih zeitindah a ti ti si ahcun Mother Teresa nih a timi cu I used to believe that prayer change things a ti, but a ti, now I know that prayer changes us ti si and we change things kha. Mother Teresa nih zeitindah a ti ti si ahcun thla ka cammi ka rak ruah tawnmi cu ka rak zumh tawnmi cu thla kan cam tikah hin thil sining hi ai thleng eh tiah ka rak ruah e ti. Thil sining hi ai thleng tiin ka rak ruah ti. Asina belte atu cu kai fianmi cu zeithla si thla ka cam tikah hin a ti pawngkam thil sining kha si hmasat lo keimah kha thlacamnak nih a ka thlen a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Keimah kha thlacamnak nih cun a ka thlen i cu lawng si lo kanmah thlacamnak a ka thlenmi thawngin pawngkam thilri hna kha an i thleng e a ti. Hallelujah! Pawngkam sining boruak hna kha an i thleng e ti a ti. Mother Teresa nih cucu cu a chimmi a si. Cucu cu kan nunnak zong ka teh ve tikah Bawipa min thangṭhat lo in ka um kho hrimhrim lo. Nai hrawng cu kannih zong caan zeimawzat cu thlacam ah kan vak lengmang. Mi caah thla kan thlacam piaknak an kan sawmmi thla kan cam piak tawn hna. Cu lawng a si lo hmun kip ka kip ah thawngṭha chim in nan kan sawm tikah kan rak rak thla kan in cam piak hna, thawngṭha kan in chim piak hna. Kanmah ca i thla i cam piak caan kan neihnak in a tam deuh tu cu Bible relnak le mi ca thlacamnak le thazaang peknak deuh in kan caan a hman kan hman tikah hin caan zeimawzat ahcun kan nun kan tha a bat caan hi um tawn. Kan thlarau tha a bat caan hi a um tawn. Dai te umi Bawipa he van i pehtlaih i hawikomhnak caan kan neihnak hi aw kan herh ko e tiah kan nupa nin kan i ruah caan a um tawn. I khatlei ah ṭih ngaihchiatnak ngaingai a si ko na tein atu i COVID-19 khar ruangah kha dang hmun dang ah atu hi kan tlawng kho lo. Norway zongah kan kal kho lo. Denmark zongah hin Khrihfabu pahnih pathum nih cawnpiaknak an kan sawm i kan kal kho lo. Czech Republic lei zongah kan kal kho lo. Norway zongah kan kal kho lo atu hi. Macun US lei zongah kal kho lo kan si. Atu summer zong hi July le August zong hi program kan nei dih i zeidah kan lawh te lai. Korea lei zong kal ding kan si, Malaysia lei zong kal ding kan si i zeidah kan lawh te lai. Zeidah kan lawh te lai Bawipa nih a rem a ti ning si ko seh. Bawipa kut cak chungah kan chan. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan kal khawh lo tikah zeidah kan tuah ti si inn ah kan um i Bible kan rel cang. Hallelujah. Thlacamnak deuh in kan caan kan hmang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rawl ulhnak le thlacamnak in Bawipa sinah kan caan kan hman tikah zeidah kan ton ti si cun a thar in i thar chuahnak nun. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. I thar chuahnak nun, thinlung ai thar chuah i khur khuaruahnak ai thar chuahnak nun kha keimah hrimhrim zong nih a thar in ka tehmi ka hmuh ti khan kai lawm tuk ee. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu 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 khatlei ah lockdown ruang ah ka dang hmun dang ah Pathian thawngṭha bia chim kho lo hmanh hlah usih law inn tein kan umnak in rawl ul thlacamnak le Bible relnak Bawipa hi i pehtlaihnak kan neih lawng a si lo. Zohhmanh u law lockdown chungah thawngṭha voi 40 le atu chun hi a voi thumnak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi thawngṭha chimnak caan ṭha zong hi Bawipa nih an kan pekmi a si. Atu zong hi kan fapa Victor nih atu hi live an kan thlah cuahmah. Kan fapa Victor kum 13 a si. A cungah kan i lawm tuk. Kum 13 na cu ngakchia te a si rih. Lente khi ai calh i motor he lente ai calh ding dirhmun khi a si na tein atu ah Bawipa nih thluachuahnak an kan pek i atu bantukin thawngṭha kan chimmi fiang tein kan aw le kan mui nan rak hmuh khawh ve nak hnga ding ca amah nih atu hi video an kan thlak mi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kai lawm taktak a si. I tucaah cun ka chim duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun hi chung vialte ah hin Bawipa he i pehtlaihnak nun i tharchuahnak thlacamnak in caan hmannak nih hallelujah cu thluachuahnak cu atu caan ah hin kei zong a thar in a ka tincoter ve cah hin nu le pa hawi dawt u le nau hna atu caan ah thazaang pek ka van in duhmi hna cu na caan hi ngaihchiatnak le vuivai ah rak hmang hrimhrim hlah. A hlei in a tuah India lei nan si ah, a tuah Malaysia lei nan si ah, Thailand lei nan si ah, Japan lei zong a si men ko lai, ka dang hmun dang a rian na ṭuanmi Singapore lei zong nan si ko lai. A phunphun ah kan Laimi tampi rian ramkip ah kan i ṭhek cang hna i a ram thumnak US le kan nih Europe lei, Australia lei tat lo in kuli ṭuan in an an kal tikah nan retheih caan tampi um lai. Ṭihnak in nan khah caan tampi um lai. Lungretheihnak fahnak in nan lungdongh caan tampi a um lai. Asinain atu caan ah thazaang pe kan duhmi hna cu hi lio caan te hi Bawipa nih a ka dawt caah Bawipa nih ka nun thlen a duh lawng si loin Bawipa nih thil sining pi hi thlen a duh caah Bawipa nih caan ṭha a ka pekmi si ko. Cucaah cun hi caan ṭha hi mitthli le lungretheihnak le ngaihchiatnak in hmang loin hallelujah thlacamnak in ka hman lai i ka nun tharchuahnak in Bawipa hi i tharchuahnak in i pehtlaihnak in ka caan ka hman lai i ka fanu hrimhrim a nunnak ah ka fapa a nunnak ah ka pasal nunnak ah kan innchungkhur khar in revival hallelujah revival i tharchuahnak kan conak ding caah cang seh ti thlacamnak le thangṭhatnak in na caan rak hmang ve ko ti kha hika hmun hin thazaang pek kan duh. Cu ve bantuk in Europe i a ummi nan si ah Europe i ummi kan si ah US lei i a ummi nan si ah Canada lei nan si ah kha Australia lei nan si ah ka dang hmun dang a ummi Laitlang lei kan si zongah hi kan um chung te van ṭhat te hna usih. Hallelujah. Thlarau ram in van ṭhat te hna usih law thla cam ko hna usih. Zei ruang kan ti si cun cuti i thla kan cam tikah pei Mother Teresa nih a ti kha. Thlacamnak nih hin thil sining hi a thleng ruat in ka ruah la rak si lo e. Ka hngalhmi cu thla ka cam tikah keimah nun kai thleng le keimah ka nun ka van i thleng bak in thil sining ai thleng ti hi ka hngalh e a ti bantukin cu thlacamnak in na nunnak ah hmunhma na lak tikah cun na tei khawh lomi vialte kha na nunnak ah Bawipa nih teinak an pek lai. Zei ruangah teinak cu Bawipa kut chuak chuak a si. Bawipa kut chuak lawnglawng in kan hmuhmi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu thlacamnak cun na inn chungkhur kha nan tei khawh lomi thlarau ṭhalo boruak vialte, zawtfahnak vialte, hallelujah, a tam tuk chim ding a tam tuk. Zu le sa i vuaknak, i hnahchuahnak, i remlonak hri vialte cu na nun a van i thleng lai i Bawipa nih cu boruak vialte cu a thlen dih ko lai. Cucaah cun thazaang pe kan duh hna. Bawipa sawm ko tuah hna usih. Bawipa au ko tuah hna usih. Bawipa hmai ah thlacam ko hna usih ti kha hika hmun hin thazaang pek ka van in duhmi hna a si. A pathumnak ah ka chim duhmi cu thlacam thla kan cam tikah kan ngeih dingmi lungput pawl kha van chim ka duh. Zei bantuk lungput in dah Bawipa sinah thla kan cam lai? Asiloah zei bantuk nunning in dah Bawipa kha kan fu lai, kan pehtlaih lai timi te kha a pathumnak ah van chim ka duh. Cu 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 zei bantuk sining dah tiah cun a pakhatnak ah Pathian sinah ngol loin nawlnak, Pathian sin in ngol lo ngol lo in duhmi chimnak in kan caan kan hmang hna la ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna. Teinak kan hmuhnak hnga ding a si i na luatnak ka luatnak hnga ding ahcun ziah kan lung a dongh lai? Si ka lo maw? Lung dong hlah e. Kan luat ding ai fian ko ṭungah, kan teinak ding ai fian ko ah ṭungah ahcun lungdong lo in teh Bawipa cu kan panh lai. Bawipa cu kan fuh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah ti ahcun Cathiang ah an kan cawnpiakmi cu Luka thawngṭha dal 18 caang khatnak in caang riatnak kan rel tikah ngol loin lungdong loin Bawipa sin i kan auh tik le petition timi Bawipa sin i kan auh tik, kan nawlpat tikah, Bawipa kan chimh peng tikah khuaruahhar in Bawipa a cawlcanghnak kha na lungdong hlah, lungdong loin na chim tikah hin Bawipa nih aw rian a ṭuan ko dawkaw ti kha thazaang an kan pekmi um. Cucu cu nuhmeinu le biaceihtu bawi kong kha a si. Nuhmeinu le biaceihtu bawi kong a si i nuhmeinu nih cun bawi sinah cun a kal i ti Jesuh Khrih nih bianabia a lakmi a si. Nuhmeinu cu bawi pakhat sinah cun a va kal i a timi cu, Bawipa, ka bia hi, biaceihtu bawipa cu, ka bia hi ka ceihpiak ko cang tuah, tiah a va hal lengmang. Ka bia hi ka ceihpiak ko tuah, tiah a va ti lengmang i cu tikah bawipa nih cun a duh lo. Sinah belte nuhmeinu nih cun a va kal le a chim lengmang ko, a va chim lengmang ko, a va nawlpat lengmang ko. A va chimh lengmang, a va nawl pat lengmang tikah biaceihtu bawi cu a ai puang tuk cang le a timi cu zeitin hlah ti ti cun hi nuhmei nu nih hin hna a ka hnawh tuk cang a ti. Hi nuhmei nu nih hin hna a ka hnawh tuk cang cu caah cun Pathian zong ka ṭih lo i minung zong ka ṭih lo. Asinain belte hi nuhmei nu nih hna a kan hnawh tuk cang caah a bia hi ceihpiak in um ko cang seh ti a ti e a ti. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu minung hmanh nih cu bantuk lungput nan neih a si si ahcun vancung i nan Pa chinchin nih cun nan nawl peng in nan hal ko ahcun pe lo nan um hna hnga maw ti a ti. Hallelujah, hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun thazaang pe kan duh hna. Bawipa hi thla kan cam tikah, Bawipa sin i thla kan cam tikah kan lungput siseh tiah a pakhat kan lungput siseh tiah ka duhmi cu zeithlah si ti si cun ngol lo nawlnak, ngol lo in nawlnak, lungdong lo in Bawipa nawlnak lungput hi a pakhatnak ah ngei ko hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm duhmi hna a si. Thla kan cam tikah kan ngeih dingmi lungput pathum ka chim lai ka ti kha mu. A pakhatnak ah ngol lo in nawlnak lungput kha, lungdong lo in nawlnak lungput kha nuhmeinu bantukin ngei ko hna usih. Cuti i Bawipa kan fuh kan panh tikah cun khuaruahhar in Bawipa kutcak kha na cung ka cungah a lang ko lai timi te kha hika hin van chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah zeitindah a ti ti si cun devotionally ti si. Phungthluk bia 8:34 nak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun phungthluk bia 8:34 nak ah cun ka bia kha a ngai i ka kutka ah nifa um i ka innka pawng i a ka hngakmi cu milunglawm an si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka kut ka bia kha a ngai i ka kutka ah nifa um i ka innka pawng in a ka hngakmi cu milunglawm an si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thinlung dihlak in Bawipa kan fuh i zeihmanh thuhnawhnak ngei loin Bawipa kan panh i Bawipa kan fu peng i Bawipa kan thangṭhat i biaknak he Bawipa kan pehtlaih peng ko a si si ahcun zeitindah a ti? Nifa in ka inn ka pawng i a ka hngakmi cu mi lunglawmmi an si dah ti an kan ti. Hallelujah. Bawipa nih mi lunglawmmi nan si dah timi cu zeitluk in dah a sunlawi. Bawipa thluachuah a ngan tuk i na cung ka cung i Bawipa ai lawm ahcun aw, Bawipa ai lawm ahcun vawlei hi Bawipa ta a si, a chung ummi thil vialte hi Bawipa ta a si. Bawipa nih tuah khawh lomi a ngei lo. Hallelujah. Bawipa nih teipiak khawh lomi a nei lo. Pathian, kan Pathian Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei a tei, thihnak a tei, thlan a tei. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tei khawh lomi a ngei lo cite. Bawipa na cung ka cung i ai lawmh hi a biapi tuk hringhran e. Ai lawmh tikah cun zeidah a cang ti si ahcun Deuteronomy dal 20 le dal 9 cang 20 le cang 9 nak ah, Deuteronomy dal 20 le dal 9 cang 20 le cang 9 nak ah cun aa thupmi thil hna cu kan Pathian ta an si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu chun ah na hngalh khawh lomi, na theih khawh lomi thil thup hna khi pei Bawipa kha na rak hngah peng ko i dawtnak le tlaihchannak le duhnak, thinlung dihlak duhnak, dawtnak le aw Bawipa kha kan rak hngah tikah khan Bawipa ai lawm i Bawipa nih khan zeidah an kan hmuhsak ti si cun ai thupmi thil, hallelujah, ai thupmi thil kha nang le kei cu hmuhnak, fiannak, theihnak an kan pek cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khuaruahhar a si. Na fanu na fapa kongah thil thup te kha pei Bawipa tiah na fanu na fapa ca i thla na cam lengmang lio ah khan mu, Bawipa nih cu thil thup te cu thluachuah cu an tincoter cu, an hmuhter cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Luka thawngṭha dal 20 le dal 2 cang 20 le cang 2 in cang thawng cang 30 le cang 8 nak zawn ah khan zeithla kan hmuh ti si ahcun Simeon le prophet Anna kong kha kan hmuh lai. Simeon le prophet Anna cu zeithla si, Bawipa a duh i Bawipa a daw i Bawipa biakinn a chuahtak lomi an si. Hallelujah. A kut ka hram a inn ka pawng kha a hngak i a inn ka pawng. ruangah Bawipa chawnh a hngak pengmi kha an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu a simi cu zeitindah Bawipa nih ikan a ti hna ti si ahcun Bawipa ai lawm tuk i a timi cu Messiah nan hmuh hlan lo tiang nan nung lai ti a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A chim bantuk tein Bawipa cu an hngah peng i an duhnak, an dawtnak cu Bawipa cungah khan an langhter peng i Jesuh Khrih Messiah, Messiah Jesuh Khrih a chuah i biakinn i an rak chuahpi ah khan pei oh an rak pom an rak cawi le Pathian biathli kha an sin i phuan a si lawng si lo an mit hrimhrim nih Messiah Khrih Jesuh cu an rak pom an rak cawi le an hmuh kha Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun a biapi tuk hringhran. Cu thinlung put in Bawipa kan rak fuh kan rak panh tikah hin mu ai thupmi thil hallelujah Bawipa nih kan chungkhur khar caah a thuhmi thil a kan hmuhter rih lomi thil hna kha pei Bawipa nih nang le kei sinah a van langhter tawn cu. Cucun zeithlah a si ti si ahcun zei bantuk lungput in dah Bawipa cu naih ko hna u sih ti kha a donghnak ah ka duhmi a si ti si ahcun thlacam piaktu intercession timi pakhat le minung pakhat le pakhat karlak ah thla a cam piaktu pakhat le pakhat an i pehtlaihnak pehtlaih kar an i pehtlaihnak ah rian a rak ṭuantu, a rak chimtu, thla a rak campiaktu lungput le dirhmun in nang le kei zong hi Bawipa sinah nawlpatnak nei ve ko hna usih ti kha hika hin ka van in sawm duhmi hna a si. Zei ruangah ti si cun a biapi tuk hringhran. Cucu a tanglei i ka van chim hlan ah atu ah hin thlacam piaktu na ngei maw? Thawngṭha ai hrawmmi nu le pa u le nau vialte hna thlacam piaktu na ngei maw? A biapi tuk. Ka no deuh lio ah cun kan nungak lio kan ngakchiat deuh lio ah zeidah ka hngar hna ti si ahcun nu le pa nih tangka tampi an pekmi hna fimnak sangsang an cawkpiakmi hna thil ṭha puan ei ṭha ṭha an cawkpiakmi hna inn le lo ṭha ṭha an duhmi paoh an pek i an zohkhenhmi hna fanu fapa pawl khi ka hngar taktak hna ka hngar tuk hna i cu zong cu hngar phu ngaingai an si Asina belte in atu ah ka nunnak ah ka van i fianmi cu cucun nak in rak hngar deuh a rak simi le atu i keimah zong ka hngarmi hna cu a nu nih thla a campiak e anih cu timi minung kha atu ahcun ka hngar deuh cang hna. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Anih cu a nu nih thla a campiak i anih cu a pa nih thla a campiak i anih cu thlacam piaktu he tam tuk a nei cu a nu a pa u a nau nih he thla an campiak cu timi kha annih cu chaw cu zat cu dawh an roh cu motor cu zat cu dawh an ngei cu cucun a sin dawh tangka cu zat a nu nih a pa nih an pek hna cu an bawmh hna cu timi nakin annih cu cucu nih cun thla a campiak i a nu nih thlacamnak in a dirpiak peng i a pa nih thla a campiak peng e hallelujah a u a nau nih thla an campiak peng hna cu timi khi atu ahcun ka hngar deuhmi hna an si cang e nu le pa hawi dawt hna nang zong cu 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 na hngar deuhmi minung le nai thim deuhmi minung si ve ko ti kha ai thimmi minung si ve ko ti kha hika hmun hin thazaang pe ka van in duh hna zei ruangah thla campiakmi paohpaoh hi aw Bawipa kutcak a lang kha ka chim cang cu thla kan cam tikah Bawipa a cawl teinak cu Bawipa ta a si i thla na campiakmi nu thla na campiakmi pa kha a caan tu cu Bawipa kut ah um ko tu zan ah maw thaizing ah maw a ra laimi ni caan ka thei lo sihmanhsehlaw thla kan cam tikah Bawipa kut a cawl zungzal a lawng in zeitik hmanh ah a kir bal lo hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh a cheu cu an ruhro hnu zong ah hin thlacam piakmi khuaruahhar in thluachuahnak an comi a um ko. Zeidang zeidang tahchunhnak lak khi zeihmanh khi tampi khi kan nih Laimi caah cun lak ding tampi a um ko na tein kan mitka kan hmaika ah khuaruahhar in Bawipa nih a cawisan mi hna lakah kan pa a simi um, Duhtamara kha kan duhtamara Pu Henry Van Ṭhio kha duhtamara Pu Henry Van Ṭhio kong khi van zoh tuah hna usih. Kan nih kan Laimi kan pa Kawlram pumpi hna zong i kan pa a simi khi a tuanbia an van chim lengmang le a kong an chimmi tete an khanmi tete ngaih lengmang ah khan zeidah a cang ani cu a nu he thla a cam tuk cu ti a si cu. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A nupi sayama Ena zong khi E siama e na a nu zong khi thla pei a cam tuk cu ti an si cu te. An nih tham cu mithi an nu le nih pei Nu Tamara Henry Vice President Henry Van Thio zong an nu pei thlacam tuk a si cu. A nupi ina Sui Hluan zong siama ina Sui Hluan zong an nu pei thla a cam tuk cu a pa pei thla a cam tuk cu hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu an thlacamnak cun pei Bawipa nih atu dirhmun ah khan a cawisan ko hna cu thlaw a chuah ko hna cu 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 minung tampi nih tette an khan lawng si lo anmah hrimhrim nih tette an khan mi a si. Na mit ka kan mit ka kan hmai ka a ummi a si. Cu ruangah cun thlacam piaktu neih timi hi a biapi tuk hringhran. Atu caan ah nu le pa u le nau vialte hna na fanu caah zeitluk in dah thla na cam? Na fapa caah zeitluk in dah thla na cam? Fale zong nih kan duh bikmi ro hi siseh tiah ka duhmi cu siseh tiah ka duhmi cu ka nu nih thla a ka campiakmi a ro hi ka duh bikmi a si. Ka nu le ka pa nih zeidang zeidang inn le lo le chaw le va ro an kan pek khawh lo zongah fimthiamnak ro an kan pek khawh lo zongah nu le pa nih thla an kan camhmi ro a um ko zeicahtiah cun kan teinak taktak cu a hrampi cu cu thlacamnak ah cun pei a si cu ti kha hika hin fanu fapa hna kan zaten kan duh bikmi si ko seh ti kha ka duh i nu le pa hna kan nih vialte zong nih mu zeidang zeidang nakin kan fanu le kan fapa hna kan roh bik dingmi hna cu Bawipa hmai ah kan khup kan i bil i oh hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa hmai ah kan khup kan i bil i Bawipa hmai ah kan kut kan thlirmi hi kan fanu kan fapa le hna nih an rak i chim dingmi an ro sung bik an ro ngan bik si ko seh ti hi atu caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Zei ruangah vawlei cung chawva cu chikkhat a si le aw mi ṭhep kara an lo dih cikcek e nu le pa hawi dawt hna aw vawlei cung chawva cu mi ṭhep kara an lo dih thli a run hrang ciammam le favai bantukin a choih dih cikcek cu te minthannak zong chikkhat ah a lo e thli hrang le a choih dih cikcek ko e Chaw le va zong hi an si dih e nu le pa u le nau hna kan nunnak zong hi a si e chikkhat ah chum a zam le pangpar bantukin a uai le a choih dih cikcek ko e a choih khawh lomi a hmunmi cu kan thlacamnak kan ro hi a si ko cucaah cun a ram thumnak a ummi kan zate kan si a hmun dang ka dang i a ummi kan si a laitlang i a ummi kan si a zeidang zeidang khi i zohchun hna loin kan vice president te inn chungkhur khan hrimhrim zong khi kan mitthlam ah khin cuang hna sehlaw khi bantukin nu le nih fale caah ro a chiah piakmi nu le pa u le nau innchungkhur khar dirhmun kan si khawh nak hnga ding caah khan Bawipa hmai ah khupbil hram i thok hna u siu teinak cu Bawipa ta a si le cu teinak dang le kei nih kan co i kan chungkhur khar nih a conak ding ah cun kan hrampi cu khupbil in Bawipa hmai ah kut thlir i thlacam a si ko ti kha van chim ka duh. Vawlei cungah Khrihfabu ngan bik minung ting riat an si cang lai. Ting sarih le 50 ting riat a simi David Yonggi Cho nih khin ca a ṭialmi ka hmuhmi cu a catialmi khi thazaang tampi kai la. Thlarau lei i thazaang ka der caan ah thlacam lei i thazaang ka der caan ah harnak tampi lungfahnak ngaihchiatnak nih ka a ka nenh lio caan ah Dr. David Yonggi Cho a cauk ka rel tikah hin thazaang tampi kai lak. Nang zong a cauk hi tampin va la law thazaang va va caw ve tuah law thazaang tampi nai lak ve hrimhrim la tiah ka zumh ko. A chimmi cu zeitindah a ti ti si ahcun minung ting sarih ting riat pi hi Khrihfabu hruai hi a fawi ṭung lo ve. Hi vialte ka hruai khawh nak hnga ding ah cun mu nikhat ah hin a tlawm bik atu cu ka tar cang le ti kum 80 a si lio i a chimmi kha a si. Kum 80 ka si cang i kei cu ka tar tuk cang i atu cu nikhat ah nazi pathum lawng hi Bawipa hmai ah ka khup kai bil kho cang e ti a ti cu zoh hmanh u. Cu tluk cun hi ka hruai khawhnak hi Bawipa hmai i ka khup kai bil i ka thlacamnak a si ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sunday service kan tuah lai kan ti tikah hin nikhat ah Sunday service hi voi sarih kan nei i a ti. Cu service kan tuah la kan ti ah hin zinglei nazi panga hin cun thlacamnak biakinn hi minung kan khat dih cang e. Zei ruangah ti cun service i a rak ra dingmi Pathian bia a rak ngaimi hna nih Pathian biatak an i fian i Pathian biatak an co khawh nakhnga ding caah khan a ti. Inn ah hin zinglei nazi panga in an tho i biakinn ah cun thla an cam i service kan tuah chung tiang kha an cam i service kan tuah in a dang an i pum i ṭhip dang kha an ra i thlacam kan pe lengmang i service kan tuah chung kha thlacam hi a dai lo a ti. Cu ti i thlacam piaktu pumhnak service ah kan rak ngeih tikah hin mu kan Khrihfabu ah nikhat ah hin minung a zaza in pei Pathian dawtnak an rak theih le Bawipa dawtnak an co cu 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 zei ruang ah thla si ti si cun intercession timi Bawipa sin i thlacam piaktu rak ngeihnak in a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. The Kneeling Christian timi khubil Khrihfa timi thlacamnak cauk fate a um i unknown writer kha a ṭialtu kha unknown a si, aho a ṭialmi an thei lo. Sina belte in zuar taktak mi minthang taktak cauk pakhat a si. Cu cauk te cu kai cawk ve i ka rel ciammam i ka khuaruah a har. Zeitluk in dah thlacamnak revival timi nun i tharchuahnak, innchungkhur khar i tharchuahnak, chungkhur khar revival timi, pumpak revival timi, chungkhur khar revival timi, Khrihfabu revival timi, ram pumpi revival timi thlacamnak tal loin a rak si khawh lo ning, thlacamnak tal loin rak co a si lo kha tam taktak bak a ṭial i fiannak an kan pek. Cucaah cun kan innchungkhur khar ah revival co seh ti na duh maw? Kan nunnak ah co seh ti kan duh maw? Ṭemṭawn vialte cat dih cikcek seh ti kan duh maw? Luat kan duh ko lo maw? Teinak hmuh kan duh ko lo maw? Tuchun ah nang le kei khupbil hram in Bawipa hmai ah kutlir hram i thok cang ko usih. Cucu cu kan ral teinak, kan teinak ngan bik a hrampi a si ko timi kha van nolh ṭhan lengmang le van nolh ṭhan lengmang ka duhmi a si ko. Hallelujah. Cucaah hika hin Paul nih ka bia fun ka van duhmi cu Efesa dal ruk chungah a timi cu Efesa dal ruk Caang 13 in caang kulnak ah kan van relmi cu zeithlah si ti si ahcun nifatin nan nunnak ah hin thlarau ṭhalo ral nan do e. Cucu cun culawng thlarau ṭhalo ral kan doh lawng si lo, kanmah pumpak ral lila zong hi kan i do. Minung kan sinak nature zeitindah a ti Rom chungah cun ka chungah in ai domi miphun pahnih an um ti kha. Cucu cu mihring sinak le thlarau nun kha ai do a ti. Cucaah cun mihring sinak le thlarau ai dohnak ah siseh, Satan rianṭuannak kan dohnak ah siseh, mit in hmuh khawhmi, tongh khawhmi kan lamhmi ral kan dohnak ah siseh, cu ral na dohnak ding caah cun Bawipa nih an kan pekmi ralthuam a um i cu ralthuam hna cu tling tein kan i hruk i kan taisawmh caah biatak kan i sawmh i kan ṭangphaw caah dinnak kan i benh i cucun kan kedenh caah thawngṭha chimnak thathawhnak kan i denh i zumhnak caah phaw kan i ken i luchin caah khamhnak kan i chinh i vainam caah Pathian bia kan i ken lawng si loin a cu vialte cu Bawipa sin i thlacamnak in kan nun, kan innchungkhur khar, kan miphun, kan ram, kan uktu hna kan ap tikah hin khuaruahhar in Bawipa sinah thla kan cam tikah teinak kan hmu. Teinak kan hmu cu caah cun a zungzal in Bawipa nih thlarau nih an hruai hna bantukin an hruai hna ning in thla cam ko tiah an kan ti bantukin nu le pa hawidawt vialte hna, teinak kan ti lengmang mi tu chun i kan lungthli ne nih a duh lengmang mi, a banh lengmang mi vialte, hallelujah, kan saduhthah kan thlacamnak Bawipa hmai i kan kun i kut kan thlirnak lawng lawng in a si e. Thluachuahnak kan hmu e, teinak cu Bawipa ta a si timi kha hika hmun hin thazaang pek kan duhmi hna a si le cu hlan ah zei bantuk in kan caan kan rak hman kha va um rih seh. A ra laimi ni le caan atu chun ni thok bak cun Bawipa hmai nang le kei zong nun i pe ve cang hna su. Nikhat ah, nikhat ah nazi pakhat tal, nikhat ah nazi pakhat tal Bawipa hmai ah kun in thla ka cam lai i nikhat ah nazi pakhat tal Pathian bia ka rel lai i nikhat ah nazi cheu tal Bawipa hmai ka kun lai i thla ka cam lai i Pathian bia ka rel lai i Bawipa ka bawm ko, ka innchungkhar khar ah thlarau revival kan co i Khrihfabu ah kan co i kan miphun ah kan co i kan uktu hna bawi nunnak zong an co nak hnga ding ca thlacamnak in Bawipa hmai ah nawltu ka nawl ve lai, Bawipa ka panh ve lai, Bawipa ka fuh ve lai ti nun in Bawipa nih kan hruai sehlaw kan theihmi thawngṭha hi kan zate ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh ti kha hika hmun hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. Kai lawm tuk hringhran Bawipa nih tuchun caan ah thawngṭha a rak ngaimi nan zate thluachuahnak in pe hna seh law kan theih zungzal dingmi teinak cu Bawipa kut ah a um i cu kan teinak hram ai thoknak cu Bawipa hmai ah kan khup kan bil i kan thlirnak a si timi in tuchan ah pakhat le pakhat a thar in philh loin kar kan hlannak ah an kan hruaitu si ko seh ti kha hika hin an van nolh ṭhan ka duh ko. Asini ahcun kan za tein hmunkhat ah thla kan cam hna lai i thlacamnak kan nei hna lai. Bawipa hmai ah kan nun kan ap hna lai i Bawipa, ka teinak taktak cu nangmah na si caah tuchun caan ah ka tei khawh lomi thil a tam tuk Bawipa, tuchun caan ah ka luat khawh lonak thil a tam tuk Bawipa, kei le ka innchungkhur kha nih revival kan her. Bawipa, kan nih chungkhur kha nih revival kan her. Ka fanu ka fapa hna nunnak ah revival kan herh. Hallelujah. Khrihfabu ah revival kan herh, kan miphun ah revival kan herh cang e Bawipa. Cucaah cun nangmah na revival kan co khawh nak hnga ding ca Bawipa, ka thlacamnak ka theih piak ko, ka aunak ka hngalh piak ko. A caan ah cun ka lung a dong cuahmah sihmanhsehlaw tuchun na thawngṭha nih lungdongh lonak nun nih zeitluk in dah thluachuah a kan coter le zeitluk in dah kan lamthluan ah Bawipa nangmah nih na lawmhmi zong a si, thlaw na chuahmi a si ti kha Bawipa a thar in na ka theihter caah kai lawm. Cu nun cun Bawipa ka hruai ko tiin Bawipa sinah thla cam ve ko, na nun rak i ap ve ko ti kha hika hmun hin thazaang pe ka van in duh, van in sawm ṭhan ka duh. Hallelujah. Thla kan cam hna lai.